بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadith 251 dan sapit باب الإصلاح بين الناس, fer lakorite ant bann dimoun. وعن أم كلثوم بنت عقبة ابن أبي معيط رضي الله عنها. Hadith raporte par enn madam ki apel Umm Kulthum. Umm Kulthum, se osi le nom de tifi de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Se pa li ki nou pe koze la. Seki raport hadith la, enn madam ki apel, enn sahabiya ki apel Umm Kulthum bint Uqbat ibn Abi Mu'ayt. Tifi de Uqba. Uqba, savedir Uqba ibn Abi Mu'ayt, li ti enn lennmi deklare. Savedir tifi la so papa, li ti enn lennmi deklare pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li fer boukou ditor. Limem ki ti, kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer sizda, enn fwa li ti fer sizda, li ti pran lintestin zanimo, li ti poz lor li, li ti fer tou dimoun riye. Limem ki'nn kras dan figir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, lennmi deklare de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. So tifi, savedir Umm Kulthum, ti amenn iman. Selman, li pa ti les kone. Parski sa lepok la, ti ena gran ostilite ant mousalman avek bann moushrikin. Lerla mem ti ena hijra. E donk, sa madam la, li, mem apre hijra, li ankor dan Makka. Parski li pa ankor les personn kone ki li ena iman. Sa madam la, se ser de Sayyidina Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. So ser, savedir, anou dir demi-ser, parski zot ena mem mama, zot pena mem papa. Donk, Sayyidina Uthman radiyallahu anhu so ser. Alor, sa madam la, li finn desid pou fer hijra. Apre ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer hijra avek bann mousalman, kelke tan apre, li finn fer hijra. Se apre trete de Hudaybiyah. E limem premie madam apre ki finn fer hijra, finn kit Makka, finn vinn Madina, apre hijra de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, personn pa kone sipa li mousalman. E li ki li ti abitie fer, ti ena enn bann fami ki res andeor, enn tipe andeor Makka, koumadir. Li ti pe al res kot zot de, trwa zour, lerla li retourne. Donk, kan li pe ale, bann la pa tro kas latet. E enn kout, lerla li profit de sa lokazion ki li fer bann la krwar ki li pe al res kot bann la, lerla li sorti, li vwayaze al Madina, kouma nou kone, se enn travay, enn vwayaz bien difisil. Pou enn misie, li difisil, aster la pou enn madam tousel. Allah finn avoy enn dimoun, li zwenn enn dimoun, enn misie, dimann li kisannla sa. Lerla li al trouve sa misie la, li sorti dan enn tribi ki finn amenn iman lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E lerla sa misie la finn eskort li, finn amenn li. Avek boukou respe, li rakonte limem ki kantite respe sa misie la finn montre, pa finn mem adres li laparol, sa misie la finn toultan, koumadir, par exanp, kan li ena pou pas lanwit, pou pran so repo, misie la kit li enn plas, dizon enn plas anba pie kot li sef, misie la ale. Li les li trankil pou li pa santi li malalez. Lerla, gramatin, li revini, li repran li, li fer li vwayaze, donk li fer li rant Madina. Aster la, letan li rant Madina, sa madam la, Umm Kulthum, so de frer, ki zot si ti kafir. Ena, par exanp, Al-Walid ibn Uqba ladan, alor ki ti bien koni parmi bann koufar. Zot inn vinn deryer li, zot inn vinn dir, letan li rant Madina, zot inn vinn dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ou'nn fer trete avek nou, trete Hudaybiyah. Ladan ena enn kloz ki dir ki kan enn mousalman aster la inn kit Makka, kan enn dimoun inn kit Makka, inn vinn Madina pou vinn rod refiz, mousalman oblize retourn li Makka. Pa sipoze gard li Madina. Koumadir, enn lalwa anti-transfiz, koumadir. Ena enn zafer ladan, se ki, kan ti fer trete dan Hudaybiyah, ti mete selwi ki kit Makka pou vinn Madina, pa'nn mansionn madam, li inplik zis misie, li o maskilin. Donk, madam pa ladan, li pa dan sa kloz la. Konsernan madam, Allah subhanahu wa ta'ala ti revel ayat Koran ki nou trouve dan soura Mumtahana. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya ayyuhalladhina amanu," o bann dimoun ki ena iman. "Idha ja'akum al-mu'minatu muhajiratin famtahinuhunna." Depi ladan mem, nou gagn sa nom, sa soura la, Al-Mumtahana. Kan bann madam mu'minat ki ena iman, ki fer hijra, ki vini, alor, فامتحنوهن, teste zot. Fer zot pas par enn imtihan. الله أعلم بإيمانهن. Allah li pli kone de zot iman. Allah pli kone ki ena dan zot leker. فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار. Si zot inn kone, kan zot inn teste sa bann madam la, inn trouve ki vremem ena iman dan zot leker, alor napa retourn zot opre de bann kuffar. لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن. Zot pa halal pou sa bann, savedir si madam la mousalman, li pa halal pou sa bann kafir la, e bann kafir la pa halal pou li. Savedir napa retourn zot laba. وآتوهم ما أنفقوا. E si sa bann misie la finn depans larzan lor sa bann madam la, par exanp, si madam la li ti marye ek enn misie, misie la ti donn li so larzan, alor retourn li so larzan. ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن. E napena okenn problem ki zot, aster la, bann mousalman, zot marye ek sa bann madam la, osi lontan ki zot donn zot zot di, savedir bann mahar, tousala, osi lontan ki donn zot seki zot merite. Donk, ayat la, li kontigne. Alor, se ayat nimero 10 dan soura Al-Mumtahana. Alor, sa ayat la inn revele dan sa sirkonstans la. Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn poz sa madam la kestion, inn fer li pran enn pakt, inn fer li fer enn serman. Kouma dir, enn fason dir, inn fer li fer enn serman, ki li finn vini zis akoz Allah avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li pa finn vini akoz bann lezot rezon, par exanp, pou maryaz, ouswa pou larzan, tousala. Li finn vini zis akoz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E madam la, li vini parski li ti nepli kapav siport res parmi bann kuffar, alor ki li ena iman. E li pa kapav dir, si li dir, problem lor li, ti ena persekision lor bann mousalman. E aster la ki li finn sorti, li vini, savedir li finn fini fer kler ki li ena iman aster. Si retourn li laba, maler, problem lor li. Alor, li finn res parmi bann mousalman e apre li finn fer nika avek Zaid ibn Haritha, radiyallahu anhu, ki li, li finn shahid dan batay Mu'ta, lerla li finn fer nika avek Az-Zubair ibn al-Awwam, radiyallahu anhu. Maryaz la pa'nn marse, fini par enn divors. Apre, li finn fer nika avek Abdurrahman ibn Auf, radiyallahu anhu. Li, li finn res 20 an avek li, finn ena plizier zanfan. Abdurrahman ibn Auf, radiyallahu anhu, finn intikal, finn fer wafat. Lerla li finn fer nika avek Sayyidina Amr ibn al-As, radiyallahu anhu. Lerla madam la, apre enn mwa apre sa nika la, li finn fer intikal. Alor, se enn sahabiya raport sa hadis la, li dir, قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, mo finn tann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, ليس الكذب الذي يصلح بين الناس فينمي خيرا أو يقول خيرا. Kan enn dimoun li koz enn manti, pou ki li fer islah ant de dimoun, e pou ki sa anzandre lebien. Enn dimoun li koz enn manti pou fer lakorite ant de dimoun, e pou ki sa anzandre lebien, pou ki sa amenn lebien, alor pa manti sa. Seki nou pe dir manti la, mansonz la, pa mansonz sa. Savedir ki ena permision, li permet pou koz enn manti, pou fer lakorite ant de dimoun, pou fer islah e pou amenn khayr, pou amenn dibien. Dan lot riwayat, في رواية وفي رواية مسلم زيادة. Dan riwayat Muslim, aster la, ena enn tigit anplis ladan. Umm Kulthum radiyallahu anha li dir, ولم أسمعه يرخص في شيء مما يقوله الناس إلا من ثلاث. E mo pa finn tann zame Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam diminie, savedir konsider kom normal, okenn kiksoz de seki bann dimoun koze, exsepte trwa kiksoz. Alor, kouma mo tradir li literalman la? Ki nou bizin konpran ladan, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, toultan, le mansonz, li ti konsider sa kom enn gran zafer, bien grav. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li donn boukou, boukou warning konsernan le mansonz. Enn mousalman pa kapav koz manti. Li pa ti konsider sa kom enn zafer sinp. Mem dan badinaz, li ti pe dir, napa koz manti. Li ti pe badine, li ti pe fer boukou plezantri. Inshallah, enn zour nou rakonte. Alor, mem ladan, pa ti ena mansonz. Bann sahaba dimann li, "Ou fer plezantri?" Li dir, "Wi, me selman pena mansonz ladan." Alor, li ti bien sever lor mansonz. Samem ki sa sahabiya la pe dir, li pa finn diminie okenn sa bann parol la. Diminie ki vedir, savedir konsider li kouma normal, savedir donn permision, les dimoun koze. Pena problem ladan. Li pa ti pe fer sa exsepte dan trwa sirkonstans. Savedir, li ti pe donn permision pou koz manti, li pa ti pe konsider grav pou koz manti dan trwa sirkonstans. Premie, ta'ni al-harb, setadir lager. Pandan lager. Deziem, wal islahu baynan nas, pou fer lakorite ant bann dimoun. E trwaziem, wa hadith ar-rajuli imra'atahu wa hadith al-mar'ati zawjaha. Parol ki enn misie koz avek so madam e parol ki enn madam koz avek so misie. Alor, la nou trouve ena permision pou koz manti dan trwa sirkonstans. Premie ladan, al-harb, dan bann ostilite, dan lager. Parski kan enn mousalman pou lager, kont ki li pou lager? Li pou lager kont kafir, kont lennmi Lislam, kont lennmi Allah. Alor, lerla li gagn permision pou koz manti. Par exanp, bann oulama inn donn bann lexanp. Par exanp, dir li, "Mata kabirukum." Zot sef inn mor. Fer bann la krwar ki zot sef inn mor, zis pou, kouma dir, demoraliz zot enn tipe. Ouswa, "Lana jayshun kabir." Nou ena enn gran larme ki pe vini. Pena larme pe vini, me selman nou fer bann la krwar ena enn gran larme pe vini, pe vinn support nou la. Sa bann riz, ena enn lot hadis dir ki lager se khida, savedir, khida se pa latronpri, la, se bann stratagem, servi bann stratezi pou fer krwar bann zafer. Alor sa se dan ostilite, kouma dir, fer bann la krwar bann lezot zafer. Nou gagn lexanp, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, limem li finn rakont lexanp de Sayyidina Ibrahim alayhi salam, ki li dir, dan lot hadis, ki li dir ki li finn koz manti dan trwa, li pa finn koz manti exsepte dan trwa sirkonstans, de ladan pou Allah, avek enn ladan pou so madam. De pou Allah, kifer? Parski li ti pe viv dan enn lepok, parmi bann dimoun ki ti bann moushrikin, ti pe priye idol. Bann la ti pe al fer zot fet idolatri, zot dir li vini. Li dir zot, "Non, mo malad." Sa enn, nou apel li mansonz. Zis pou li pa al partisip avek bann la dan zot fet idolatri. Donk, li finn res la mem, zot tou inn ale. Lerla ki linn fer, li finn al kraz tou sa bann estati la, li finn kit pli gran la, li finn abandonn sa zafer ki linn servi pou li kraz sa la, li finn abandonn li laba. Met li, kouma dir, dan lame sa gran la. E ta bann la retourne, zot dimann li, "Be, kisannla, twa ki'nn fer sa?" Ki li reponn? Li dir, "Be, sa gran la ki'nn fer sa. Sa mem pli gran stati la ki'nn fer sa." Nou kone ki pa sa pli gran stati la. Donk, sa se deziem, seki nou apel mansonz ki linn koze. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, trwaziem mansonz la, se pou Sara, so madam. Kifer, letan al kot Faraon, Faraon dimande, "Kisannla sa?" Faraon, so bann dimoun dimande, "Kisannla sa?" Si li dir so madam sa, bann la pou fer li ditor. Alor, li pa les kone si pa so madam sa. Li dir, "Sa mo ser sa." Alor, bann oulama explike ki kan pou get li at face value, kouma dir, dan sa lodians direk ki pe ekout sa la, li pou paret enn mansonz. Si zot ti konn laverite la, li ti pou paret enn mansonz. Me kan nou analiz li bien, pena mansonz ladan. Kan linn dir bann la, "Mo malad." Kouma dir, Angle dir sa bien, "I am sick." Sick la, ena enn lot meaning sa. Mo kapav dir, "I am sick", savedir mo malad, ouswa, "I am sick of something", savedir mo'nn plin avek sa. Kouma dir, mo pa pe kapav siport sa. Be, li pa pe kapav siport bann la, zot lidolatri. Akoz sa, zot idolatri pe fer mwa malad. Mo pa anvi partisipe ek zot. Kan li dir sa pli gran la ki'nn fer sa, se lironi sa, se le sarkasm. Kouma dir, li pe dir bann la, pli gran la ki'nn fer sa, alor ki zot konn tre bien ki li pa kapav fer nanye. Bann la pou dir, "Be, kouma li kapav vinn fer sa? Li pa kapav mem bouze, li pa kapav koze, li pa kapav fer nanye." Lerla li pou dir bann la, "Be, zot pe priye enn kiksoz ki pa kapav fer nanye." Finalman, kan nou get bien, pena mansonz ladan, li pe fer bann la reflesi la. E trwaziem la, Sara, savedir, li pe dir ki sa mo ser sa, be eski li pa so ser an Islam, so ser an imanite? Donk sa, se bann explikasion ki bann oulama done. E enn lot lexanp ankor, kot dan hijra, Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq radiyallahu anhu, ansam avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot pe ale kouma pe sove, kafir deryer zot. Alor, Sayyidina Abu Bakr radiyallahu anhu, li zwenn enn dimoun ki li kone, parmi bann kafir. E li kone ki sa dimoun la pa konn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Zot tou pe rod Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam la. Dimoun la dimann li, "Kisannla sa?" Ki li reponn? Li dir, "Sa mo gid sa, li pe montre mwa sime." Donk sa dimoun la, at face value la, hein, ki li pou konpran? Ki sa, savedir li'nn pey enn gid par la pou montre li kot sa sime pou ale, pou fer sa sime ki li bizin. Donk si dimoun la ti konn laverite, li ti kapav dir, "Be, get sa, li'nn koz mwa manti." Me selman kan nou analiz li bien, Sayyidina Abu Bakr radiyallahu anhu, As-Siddiq pa kapav koz manti, le véridique pa kapav koz manti, pa'nn koz manti li. Eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa enn gid? Li enn gid pou zot tou, e li'nn montre zot tou sime. Konpran la? Donk, seki nou pe konpran manti la, la finalman li pa manti sa. Se enn laverite. Me selman, ena fwa, nou kapav dir bann zafer dan lager, dan bann ostilite a bann lennmi, zis pou enn stratagem. Donk, sa se konsernan al-harb. Wal islahu bayna an-nas. E se sa nou sapit zordi. Savedir koz enn manti zis pou fer lakorite ant bann dimoun. Ou kone ena de dimoun pe lager. Laverite, li amer de de kote. Alor, mo zwenn enn la, li pe koz move pou sa lot la la, mo dir li, "To kone, li ti pe koz bien pou twa." Pa'nn arive sa, me selman, zis mo met enn zafer pou li, so bann santiman sanze. Entel inn avoy enn kado pou twa. Entel inn fer twa salam. Zis pou fer enn lakorite ant bann dimoun la. Koumadir, sa move santiman ki ena la, tir sa. Nou pa dir bann mansonz, ou kone ena bann mansonz ki telman li gro, telman li grav. Pou nou kouver sa, nou bizin al koz 10 lezot mansonz. Pa sa kalite mansonz la. Enn ti zafer ki li vini zis pou regle bann kiksoz. Li vini zis pou regle bann zafer. Alor, nou fer al-islah bayna an-nas. Dan sa ka la, li permet pou koz bann mansonz. Ena mem bann ka kot sertin bann oulama dir ki ena fwa li vinn wajib pou koz sa mansonz la. Par exanp, kan nou trouve ena bann zafer grav pe arive pou bann mousalman, enn koup pe al kase, par exanp. E la, ou al trouve ki finalman, ena bann zafer ki ou bizin dir ki pa exakteman vre, me ki pou ale, ki pou al fer dibien. Ouswa kan ena lavi dimoun an danze. Par exanp, ena boukou bann ka kot aster la nou pe trouve dan Lenn, dan Lasinn, tousala. Mousalman pe gagn persekision, zot lavi an danze. Alor, kapav kasiet lidantite mousalman. Se enn form mansonz, sa. Enn dimoun, li kasiet so lidantite antan ki mousalman. Li pa fer krwar ki li mousalman. Li pa pe renons Lislam dan so leker, dan so leker, li full mousalman. Me selman, divan dimoun, li kasiet. Kifer? Zis pou li pa gagn persekision, pou li sov so lavi. Sa, dan sa bann ka la, donk finalman, li revinn enn stratezi, e li permet pou amenn enn mansonz de lavan. Alor, nou fer enn mansonz vini pou fer lebien ant bann dimoun, pou fer lakorite ant bann dimoun. Nou get bien, le mansonz, li pa bon, me selman sa lemal ki ena ant bann dimoun la, li pli pa bon ankor. Lot sirkonstans, se hadithu rajuli imra'atahu wa hadith al-mar'ati zawjaha. Enn misie kan pe koz avek so madam, li permet sertin mansonz. Enn madam kan pe koz ek so misie, li permet sertin mansonz pou ki ena plis lakorite, pou ki ena plis bann santiman ant zot li ameliore e pou ki evit bann problem dan bann koup. Alor la, fode pa nou trouv ladan, sertin dimoun trouv ladan permision pou kasiet bann pouritir, pou kasiet bann gro pese, bann tronpri ki ena dan bann maryaz. Zis akoz inn dir gagn permision koz manti, non, li pa koumsa. Sipa misie la, li pe tronp so madam andeor, li ena bann komeraz andeor, selman li vinn fer krwar ki tou korek, li vinn koz bann parol fleri avek madam la isi, fer madam la krwar ki tou korek, sa non. Ouswa madam la, li pe angaz li dan bann aktivite ki misie la pa kontan, ki pa bon. Alor, misie inn al namaz, madam inn enjoy bann feyton, kan misie inn retourne, madam la fer krwar ki li ti lor mousalla, li ti pe lir. Sa se bann mansonz ki vilin, se pa sa ki nou pe koze la. Permision pou sa bann mansonz ant misie ek madam la, se dan bann parol, par exanp, ou kone, kouma bann oulama explike, bann madam kontan ki ou pamper zot enn tipe, alor, ena fwa, kan misie la pe dir bann zafer, pa toultan ki li vinn exakteman vre, me selman, dimoman ki li amenn enn lantant pli bon dan lakaz la, li ok, li akseptab. Parey pou enn madam. Ena fwa, bizin amenn enn mansonz pou, kouma dir, sov enn maryaz, ouswa pou sov larmoni dan enn maryaz. Par exanp, si enn misie, ouswa enn madam, toulede, hein, ena problem depi so fami. Ena sertin bann dimoun ki pe dir bann move parol. Sipa enn telefonn, li'nn koze. Madam la kone, li dir, "Ebe, kisannla inn koze intel? Ki li'nn dir?" "Non, li'nn telefonn mwa pou dimann mwa tel zafer." Samem li'nn dir? Misie la kone li'nn dir ankor boukou lezot zafer. Si li ti dir sa bann, si li pran sa bann zafer la, li met divan, li met lor latab la, problem leve. Ena fwa bann madam, zot, moralman, zot pa pare pou aksepte sertin zafer. Li parey, hein, pou misie la osi, si par exanp, dan leka kot madam la so fami, alor la, enn la, li so fami, li ena lintere, donk li ena dispozision pou fer bann konsesion. Lot la, la pa so fami, sa. Li pa pou fer konsesion. Donk, ena fwa, lot dimoun la, li pa dispoze pou aksepte sertin verite, li pa dispoze pou deal avek sertin bann zafer, ouswa ena bann konplikasion ki li pa pe konpran. Si pou amenn sa la, pou fer problem. Ouswa, si pou amenn sa problem la, la pou fer sa lot la, la ditor, misie la pou fer madam la ditor, parski madam la pou strese avek sa. Li pou fatig so latet avek sa. Donk, pou evit tou sa bann problem la, non, li pa'nn dir nanye. Pa kas latet. Alor ki li finn dir enn ta zafer. Li finn koz enn ta move, nou kasiet sa move la. Finalman, se enn mansonz, me li pa exakteman sa mansonz ki nou pe dir la, se plito enn abstraksion. Nou'nn kouver enn parti laverite. Nou pa'nn les li paret. Alor, kan sa dimoun la inn dimande, nou'nn dir li, non, be, li pa'nn dir nanye. Pou fer lakorite. Koumsa, sa madam la, ouswa sa misie la, dan leka enn madam, li pa pou ena move santiman vizavi sa lot dimoun ki'nn koz move la. Kouver seki li'nn dir. Li enn kiksoz vertie. Dan plas ki, kan dimoun la li'nn koz so move, mo nek pran sa move la, mo fann partou. To kone ki li'nn dir? Get ki mo dir twa ki li'nn dir la. Get li'nn dir sa, li'nn dir sa. Finalman, ki mo pe fer? Mo pe sem sa diskord la partou. Sa malpropte la, mo pe fann li partou. Alor, sa mansonz la, li vinn, par exanp, dan sa bann ka la, ena boukou lezot sirkonstans ankor, kot kapav ena bann ti mansonz ki finalman amenn lebien. E donk, se dan sa trwa sirkonstans la ki ena permision, me la osi, nou redir, nou bizin fer bien atansion, nou pa servi sa permision la pou vinn soutir bann vis, pou vinn soutir bann malpropte ki dan plas ki pou vinn fer dibien, li pou vinn fer plis ditor. Kouma dir, enn bom a retardman ki nou pe kasiet, kan li pou exploze, li pou fer boukou ditor. Alor nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik, vinn parmi bann veridik, nou koz laverite, e si zame nou pe ena pou rant dan sa bann exsepsion pou koz mansonz la, ki atraver nou, li amenn lakorite ant bann dimoun. Ki Allah subhanahu wa ta'ala toultan fer nou vinn bann eleman ki amenn lebien dan lasosiete, ki amenn lebien ant bann dimoun, ki bann eleman pou vinn fer islah ant bann dimoun. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.